Karibu twambĩĩe kĩlungu kya Mũka na Vilingi wa Maũvoo. Ĩtina nĩtũũsisya maũvoo ala me mathangũnĩ, na ĩndĩ tũiminĩĩa na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe, na ũmũnthĩ twĩtha twĩneenanĩsya maũndũ meũkonya ũthũkũmi kauntinĩ ya Masakũ, na twĩthĩwa nake mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũla o ĩngĩ nĩwe MCA wa Ekalakala Ikatinĩ kũya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Stephen Nzue Mwanthi. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu twambĩĩe na vilingi. Maovisaa ma volisi kwĩ ĩoo nĩmoosie mĩĩ ĩna ĩla yĩthĩiwe yĩkĩtw'e isionĩ sya Kathianĩ na Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ. Mĩĩ ĩtatũ, evo mwaitũ ũmwe mũito na ĩngĩ ĩlĩ ya syana yĩthĩiwe kĩsionĩ kya Wandathe kĩla kĩ Kathianĩ, na mwĩĩ ũngĩ ũmwe weethĩwa kĩ kana mũvakanĩ wa Kathianĩ na Matũngũlũ wĩna maũmĩsye ma mũtwe. Boni Mũtĩsya na livoti ĩĩ ya kyeva. Mamanyithiw'e kĩko kĩĩ ĩtina wa ngitĩ kwoneka ĩkuĩte kĩlungu kya mwĩĩ wa mũndũ mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala maovisa ma ũsesei malasimĩkie ũkwatĩana na ene nthĩ kũlika kĩthekanĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kaseveni na mesa ũkwata mĩĩ. Tulipata report ya kwamba kuna sehemu ya mwili ambayo tunakisia ni ya mtoto miaka 7 hapo mpaka 10 hapo, na mguu ililetwa kwa boma ikibebwa na mbwa, na kutoka hapo ndio sasa ndio chief akaripoti kwetu. Kufika wakamobilize wananchi, wakaingia kwa hiyo kichaka ya karibu, wakafanya combing, na baadaye wakapata kulikuwa na miili mingine, miili ambayo ni mitatu. Kuna mama ambaye alikuwa ni kama anajifungua, alafu kando yake kuna mwili wa mtoto pia, na pembeni kidogo pia kuna mwili mwingine ambao parts nyingi zilikuwa ni kama zimeoza. Ĩsoo ya ũvetanga mĩĩ ĩno nĩlasimĩkie kũũngamw'a kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũituka, kwĩthĩwa ve na kĩvaũũko kĩnene na vate nzĩa mbaĩlu kĩthekanĩ kĩĩ. Ene nthĩ maiweta ta ve na mũuke mũthũku kwonany'a kana mĩĩ yĩkalĩte vaa mĩthenya kauta. Ilikuwa gumu sana jana kwa sababu ya terrain ya hiyo area kuweza kutoa zile miili. Leo tumeweza kutoa hiyo miili, tukapata miili tatu ya mama na msichana na moja mwili ambayo imekaa kama some part they are missing. Personally, nilikuwa natembea, so nikasikia uvundo kwa umbali, so nikatembea kuangalia, kuchunguza ni nini inaendelea. So nilienda nikapatana na miili miwili, mtoto, mama yake, na kando kulikuwa na sehemu ingine ya mguu, na chini yake kidogo kulikuwa na sehemu ingine ya kichwa iliyotolewa nyama, ikakulwa kitambo. So tukapiga simu haraka, tukaita polisi. Kĩko kĩngĩ o ta kĩĩ kyakĩtĩka kĩsionĩ kya Koma, lelũnĩ wa kuma Kangundo kũthi Masakũ, vala mwĩĩ ũngĩ wa mũndũũme ũmwe weethĩwa wĩna maũmĩsye manene ũtiĩtwe ũtee wa nzĩa. Ene nthĩ maiweta kana nĩvatonyeka kethĩwa kũasa na kũetwe kĩsionĩ kĩĩ. Na mimi nimesikia kibaya sana, hata usiku sitalala. Na ninaomba serikali ikuje itafute hiyo watu. Sisi tumekuwa na malalamiko sana. Nĩ kumana na kĩĩ vala ene nthĩ maendeea na ũkũlya kwĩthĩwa ngũnũ mũno isionĩ sya ndũanĩ na kumĩlya syĩko ila mateũsielewa kũĩkĩĩthya kana matambya nĩmoswa. Kitu tutafanya kama polisi ni kwamba tumeongea pale na members of public kwamba ni lazima tuchunge area yetu because hatutaki hiyo area iwe ni dumping site. Kaũndĩnĩ ya Masakũ kuma Kathianĩ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ o maũvoonĩ ma kyeva nĩ kana mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Kĩboko, Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nĩwĩkumbĩlĩtwe nĩ kyeva ĩtina wa mwana woo wa ũkũũ wa myei 9 kũawa nĩ nzou na nyinyia wake kwa ĩsyĩtwa Faith Nthenya kũtiwa na maũmĩsye mai. Nthenya ewetwa ta endete kũmantha kĩvalũa kya kũvũa ngũa mwendonĩ wa saa 2 kwĩ ĩoo masaanĩ ma kwakya, vala ũkomanie na nzou na kũmũtia na maũmĩsye mevo ma ĩvĩndĩ ya mũongo, vala nake mwana wake ũtiwe nĩ thayũ vau kwa vau. Charles Kĩtavi nũkũelesya. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlĩilye ũtũi wa Kĩmboko, Makĩndũ, kaunti ya Makueni, ĩtina wa nzou kũvithũkĩa kana ka myei 9 na kũkanga kũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ na kũmũtia nyinya wake Faith Nthenya na maũmĩsya manene, na vala ũendee na ũkwata ũiiti. Faith aendete kĩvalũa saa 2 sya kĩoko na vala ũkomanie na nzou ĩsu, yu mũsyĩ woo ũendee na kũĩa haki ya Faith vamwe na mwana wake, ĩngĩ maikũlya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kũũngama na mũsyĩ ũsu nĩ kana Faith akwate ũiiti mwaĩlu. Naambiwa mtoto wangu amekutana na ndovu na imemuumiza, na nikaarifiwa ya kwamba kuna mtoto mmoja ameaga. Sasa mimi nikajiandaa, na wakati huo nikijiandaa, alikuwa ameshakimbishwa hospitali ya Makindu, na mimi nikapitia niangalie huyu mtoto ambaye ameaga. Nikakuta ni kweli mtoto ameaga na ako pale. Asubuhi ya leo mwendo wa saa 1:30 hivi nilipata simu kutoka kwa wenyeji wa Kiboko, wakanitaarifu ya kwamba Faith, my daughter, amerushwa na ndovu na ni kama hayuko. Hapo kwa hapo nikachukua baby shawl yake, nikafunika mtoto na nikachukua motorbike, nikamfuata hadi Makindu General. Ĩngĩ namo ene nthĩ ma Makĩndũ nĩmenda mũvĩa ũsu wa KWS kũĩkĩĩthya nyamũ nĩsyasũvĩwa nĩ kana mwene nthĩ ndakethe mũisyonĩ. Mimi ningeomba kama mmoja wa familia, tumekuwa na hizi issues za ndovu pande ya Kiboko. Hii si mara ya kwanza, mara ya pili, lakini tungeomba serikali, hao watoto wenye wanaweza, yani wanaweza, sijui niseme nini, but huyu msichana alikuwa tegemea watoto wake, so akitafutiwa mahali, na sababu hii ni jambo, unajua huyu si mtu mwenye alikuwa anaenda kwa ajili ya mambo zake, alikuwa anaenda kujitafutia, na amepatana na mambo ya wanyama. Wanyama ni wa serikali, so serikali ifanye bidii na ifanye juu chini, ione vile inaweza tegemea watoto, inaweza saidia watoto. Ombi langu ni tupate haki na haki itendeke. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Mũvĩa wa ũiiti nĩwaweta ta wĩ ngũnũ kũĩkĩĩthya kana tũlinyũ twa ũwau wĩ mũisyo wa Ebola, ũla ũendee na ũkũsĩwa nthĩ ya DRC na Uganda, tũinalika vaa nthĩ ya Kenya. Mwandĩki mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti, Mary Muthoni, aineena kwĩ ĩo kavinda kala eĩkomanĩte na atongoi ma mbonge kĩvathũkany'o mũvĩanĩ ũũ wa ũiiti, nũwetie kana Kenya ndĩnesa ũkũsĩĩa kĩko o na kĩmwe kya Ebola, na kana maovisaa ma ũiiti nĩmethĩĩtwe maikwata maũvundĩsyo savalĩ ilĩ kwa kyumwa ĩũlũ wa ũwau ũũ wa Ebola. Susan Kavili na maũvoo aa. Nthĩ ya Kenya nĩendee kwĩthĩwa mũisyonĩ mũnene wa kwĩkũmbĩlwa nĩ tũlinyũ twa Ebola, ũwau ũla ũnyaĩĩkĩte nthĩ ya DRC na Uganda, vala andũ 181 mavikĩte kũtiwa nĩ thayũ. O na ũu wĩ o vo, mũvĩa wa ũiiti nũendee na kũthingĩlĩla vai kĩko o na kĩmwe kya Ebola vaa Kenya. Kenya remains at high risk, on high alert for the Bundibugyo virus disease due to the extensive population mobility with the DRC and Uganda, which have reported 635 cases and 19 cases respectively. So while Kenya currently has zero cases, our rapid response teams must remain fully mobilized. Kenya has not reported any Ebola virus disease case as of 13th June 2026. Cumulatively, and I know the numbers maybe will change today once we receive the reports. Cumulatively, as at 13th, we have 91 samples from 88 alerts that have been tested, and all have actually tested negative. Aineena ũmbanonĩ wa kĩla kyumwa wa maũndũ ma ũima wa mwĩĩ, mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwasya silikalĩ nĩyũmbanĩtye kũsiĩĩa ũwau wa Ebola kwĩkũmbĩla Kenya. Aiweta mbee wa matakĩtalĩ 300 ta me kauntinĩ 25 ila siũtalĩka kwĩthĩwa mũisyonĩ wa kwĩkũmbĩlwa nĩ ũwau ũũ. And we must ensure that the mapped up surge staff are ready for immediate deployment to continue to support the in-person trainings in the high-risk counties like Busia, Turkana, Trans Nzoia, and many other places, including Nairobi and Mombasa counties. Ĩngĩ, silikalĩ nĩyongelete ũkunĩkĩli wa kũmathima ala makumaala nza wa nthĩ maiweta ũwau wa mpox ta ũendee ũnyaĩĩkĩte. Now we've screened more than 100,000. We stand at 111,953 as at Saturday. But we have also been able to map out a surge capacity just in case of a response, we will be able to deploy them. We must escalate our response to the mpox outbreak, which has now affected 38 counties out of 47 counties, and recording more than 1,000 cases. And currently we have 19 deaths out of mpox. So that has been ongoing since last year, and we must be ready to deal with it. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Maũndũnĩ ma ũteti nĩ kana atongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kya National Economic Development Party, NEDP, nĩmaendeea kũweta kana mekwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nzikayonĩ syake sya kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ tũendete. Mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ kya NEDP kauntinĩ ya Makueni, Mwelũ Mwandikũ, aineena kavinda kala ũtongoesye kyathĩ kya kũkwata mbau atwai ma bodaboda sokonĩ wa Kibwezi kwĩ ĩyoo, kũu nĩ Kĩkũmbũlĩ South kauntinĩ ya Makueni, nũwetie kana nthĩ ya Kenya ndĩtonyea myaka ĩngĩ ĩtano ya ũtongoi ũla ũkũweta ta mũthũku wa President William Ruto, ũla waweta mĩvĩa mingĩ ta ĩvalũkĩte wĩvo wa kĩsomo, ũiiti, katĩ wa mĩvĩa ĩngĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Mwandikũ wĩneena nĩwenda atongoi na syama syonthe syĩ ngalĩkonĩ ũlĩ ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ kũkwatana na kũkwata mbau Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũpresident wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ tũendete. Mike Mbuvi Sonko au ndena presidential candidate. Na presidential candidate ũla ĩne ta mwana na ndikavũwe. Nĩsĩ na ndatongi etwa Stephen Kalonzo. Andũ onthe ala maũngamĩte na mekwasya Kalonzo tosha, metĩkĩle tũendei safari ĩmwe. Twathi tũtaanĩsye kĩvĩla ĩtũvenwa. Nũndũ ũkasisya ngalĩ ĩngĩ, methi maũngamĩte. Wĩw'e mavika vana ũkew'a me andũ 10, ũkew'a mathi vangĩ. Twaema ũthi twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩasya atĩĩ, ngii yendaa yĩ yoka na yĩsaa mai. Yendaa kyaũ? Lakini nzũkĩ syendaa syĩ mbingĩ na syĩsaa kyaũ? Ethĩwa nĩtwĩkwenda Stephen Kalonzo wa Musyoka ose kĩvĩla, kana mũikwenda ĩndĩ? Nĩmwenda mũtekwenda? Nĩmũkwenda? Onyai kw'oko kwa Kalonzo wa Musyoka. Kũvalũkya mũvea wa kĩsomo ũla wa ũiiti vamwe na ũkosekanu wa mawĩa kwa mũika o tondũ wathanĩte nĩ katĩ wa maũndũ kauta ala Mwelũ Mwandikũ waweta President William Ruto ndaĩle kũnewa tamu ũngĩ wa kũteleva nthĩ ya Kenya mwaka twathi. Kyama kĩsakũa president. Nũtwaĩte nĩ Kalonzo wa Musyoka. Vaa nthĩ, aũme, vaa tũvivindanĩa vu tyonthe. Ũkĩte na inya, ũkĩte na ĩthe. Ithyonthe twĩ na Kalonzo. Nasya atĩĩ, onele mekwĩtya, ũla ũkwĩsa mũtongoi ũkũuma, mũtongoi ũngĩ ũkwasya Kalonzo tosha. Manona ũsu nĩwe enemy mũnene wa Kalonzo. Nũndũ ethĩwa ngwasya Kalonzo tosha, we wĩ mbũya kĩ? Kana nĩ makosa? Tũemee vau, tũsakũe mwana witũ. Mwelũ aneena kĩĩ kavindanĩ kala wanengana matangi na maashini ya kũthambya ngalĩ na mota kwa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Kĩkũmbũlĩ South, kauntinĩ ya Makueni. Ĩlivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President Doctor William Ruto kwĩ ĩyoo nũnengeleilwe livoti ya mũvĩa wa aki sya mwene nthĩ, KNCHR, ĩkonetye walanĩo wa kũkitana na kũvinyĩĩwa kwa aki sya kĩ-mũndũ ĩvindanĩ ya maandamano ma ene nthĩ kuma mwakanĩ wa 2017 nginya mwaka mũvĩtu. Aineenea ĩsesonĩ yĩĩ, President Ruto nũthingĩlĩĩile kana kĩla mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kwĩanana na mwĩao wa 37 wa katiba ka nthĩ ya Kenya. Hosea Kĩmanzi nũkũlivoti. Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ kala wakwata livoti yĩ mwanya ĩũlũ wa mawalany'o ala mekĩtwe kũsesea aki sya ene nthĩ kuma kwĩ nzama ya kũtetea na kũsũvĩa aki sya ene nthĩ wa Kenya, nĩwaweta kana nĩ aki ya kĩla mwene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũatĩanĩa na katiba ka nthĩ ĩĩ ya Kenya. Aiweta kana maandamano methĩĩtwe maitũla mĩao ya aki ya ene nthĩ kwĩsĩla wanangĩko wa malĩ, volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ, na mbũlĩli kũlikĩlĩĩla. We affirm that every life matters, every victim deserves recognition, and every Kenyan has a right to exercise their constitutional freedoms without fear. Let us therefore hold fast our constitutional rights to peacefully assemble and to non-violence in how we engage one another as citizens, as leaders, or even with our security agencies. Livoti ĩno na ĩla ĩthimĩte ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ mĩatĩanĩo ma mwaka wa 2017 kũvikĩa 2025, Mũsumbĩ nĩwathanaa kũtũngĩwa kwa ngalama kwĩ ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ mĩatĩanĩo ĩĩ na kwasya na ala maĩsye endwa moo mĩatĩanĩonĩ ĩĩ, aiweta silikalĩ nĩvathĩte silingi mbilioni 2 mũvangonĩ ũũ. As a demonstration of our commitment, we have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm arising from protests and unrest, including affected families, injured citizens, businesses lost, and law enforcement officers injured in the course of their duties. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto ayumanĩa syĩko sya ateti kũlikĩlĩla mĩatĩanĩo ya ene nthĩ vaa Kenya, aimakũlya kũvetanga ũteti ũte na mĩatĩanĩo ya mũuo ya ene nthĩ vaa Kenya, ayolota kana thayũ wa ene nthĩ nĩ wa vata kwĩ ũteti. The future of Kenya cannot be one in which citizens fear exercising their constitutional rights. Neither can it be one in which legitimate grievances are hijacked by violence, criminality, destruction, and political opportunism. We must protect the right to protest. We must protect life. We must protect property. And we must protect human dignity. And above all, we must remember that before we are protesters, police officers, traders, leaders, or activists, we are Kenyans. Ũneeni wa Mũsumbĩ nĩwakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o, e vo mũnini wake Professor Kithure Kindiki, na vala maweta kana no mbaka ene nthĩ vaa Kenya makwate ũsũvĩo wa haki syoo kũatĩanĩa na katiba ka nthĩ ĩĩ ya Kenya. 2,000 people cannot frustrate 55 million Kenyans who do not earn their living from politics. In our 10-point agenda, human rights takes precedence over all the other issues which we put forward. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee, mũnini wa ndongoi kyamanĩ kya Jubilee Fred Matiang'i nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũnengane ivandĩ na passport kwa ene nthĩ ma nthĩ mũtũi kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Matiang'i eweta kana ũlũsani mwingĩ mũveanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ nĩw'o mwambĩlĩlyo wa ivandĩ sya Kenya kũnengwa andũ mate Akenya vate umĩlu, vala mawetaa kana President Ruto eenda kũseũvya nzĩa ya kũya kura sya ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte, mwaka mweũ na maũvoo aa. Ĩtina wa maũvoo kũmbũka kana ene nthĩ kuma nthĩ mũtũi sya Uganda, Somalia ũndũ ũmwe na Ethiopia methĩĩtwe mainewa ivandĩ na mavalũa ma kũtambũka nthĩ ingĩ kwa nzĩa ĩtekũeleeka vaa nthĩ ya Kenya, yu mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kya Jubilee, Fred Matiang'i, nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ kwa kũlea kwĩka ũkunĩkĩli mwĩanu umo wa ene nthĩ asu. In fact, in some countries, some of those issues have not been properly finalized and discussed as expected. Now, you wait and see what is going to happen. You know, our passport will be downgraded, our travel documents are going to be questioned, and the credibility of the things we do, including our identification documents, is now in jeopardy, because if every Tom, Dick and Harry from across the border is going to have our ID cards and so on, it completely weakens the respect we enjoy, the privileges we could be given by others, and of course, the strength of our identification documents. Matiang'i aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩendee na kwĩyĩkĩa yĩimanĩ nũndũ wa wendi mwingĩ wa atongoi na ũlũsani silikalĩnĩ. It's so difficult to actually believe that some of the things that we are reading and seeing in the press happen in a serious country and in a country that is respected across the world. That, you know, our ID cards, our travel documents, our passport is being liberally given to criminals and all manner of people because of the level of corruption that has been instituted and accepted by this government in that sector. We are asking fellow Kenyans that if you needed another reason why this government should be voted out, you have it. Because can we continue this way? Ndongoi ĩno ya Jubilee nĩyaweta kana nĩmekũendeea kũsukumĩĩsya silikalĩ kũvetanga ĩmwe ya mĩthĩa nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026, vala waweta kana mũtalatala ũsu wavĩtũka ũndũ ũilyĩ, ene nthĩ nĩmethĩwa mayĩvinyĩĩka kĩũkwati. Some of the proposals there are not tenable, and we have, first of all, as a party that has governed and that has been in power before, we have asked that the government engages in conversations with the members of parliament on some of the provisions that are clearly unacceptable. And in the event then that they do not succeed to convince the members of parliament or they do not succeed to amend some of those proposals, we have suggested and proposed that the bill should be rejected in toto. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũthya nĩ kana ene nthĩ kuma wodinĩ syonthe sya kaunti ya Makueni nĩmakũlw'a mavikie na kumĩlasya iosyo ila itonya kũseũvya myanya ya mawĩa nĩ kana kũmatetheesya yĩla meethĩwa maitambũka mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni. Wĩtano ũla waumw'a nĩ minista wa mĩvaĩ kauntinĩ ya Makueni, Jeremiah Kioni, kavindanĩ kala eĩtambũkĩte kũvingũa ĩseso ya Ajira kwa Vijana wodinĩ ya Wote Nziũ. Ũneeni wa Kioni nĩwakwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ĩĩ, Felix Mateso, ũla wakũlya amũika mavikae mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni kwa wingĩ nĩ kana kũtetheesya kũseũvw'a kwa myanya ya mawĩa. Titus Makau na ĩlivoti. Aineena ĩtina wa kũvingũa wambĩlĩlyo wa ĩseso ya Ajira kwa Vijana kauntinĩ ya Makueni, Kioni nĩwamenda ekali ma wodi syonthe sya Makueni kũtwaa iosyo ila itonya kũseũvya myanya ya mawĩa ĩla mavika mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni nĩ kana kũtonyethya silikalĩ kũseũvya myanya ya mawĩa. Na nĩtũkwendeesya wodi ila ingĩ syĩkĩe mũvango ũyũ nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmetha matũmĩka kũseũvya malelũ maitũ na kũseũvya mawĩthyũlũlũko maitũ. Na ĩndĩ o tũikwata ĩvuso ya kwongela ũkwati andũnĩ maitũ na kwĩthĩa nĩtwaongela, nĩtwakwatany'a mũika witũ. Ndeto sya Kioni nĩsyakwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ya Wote Nziũ Felix Mateso, ũla wamenda amũika kũvika mbũmbanonĩ sya kwosany'a mawoni kwa wingĩ nĩ kana kũmatonyethya kũtindĩkĩĩa silikalĩ kumĩlya myanya ya mawĩa. Na ndikũlya mũika witũ ũkae nthĩnĩ wa public participation, nũndũ mbesa ii inakwatĩkanie kwĩthĩla public participation, na nĩ ana youth anini mũno vyũ ala mokaa nthĩnĩ wa public participation. Ii tũnenganie allocation ya 2 million, na ĩtũ expect mbesa ii twone value ya ii mbesa katika ila iũtethya. Na nĩtwĩthaa twĩka oversight ila itũ twĩkaa ta mbunge kuhakikisha mbesa isu nĩsyakũna wĩa ũla waĩlĩte na nĩwooneka. Kwoou wĩa ũla ũtethya andũ mathũkũme mate na ngũĩ na mayakikisha mathũkũma wĩa ũsu ũndũ waĩlĩte. Ongĩ Mateso nĩwakũlya ene nthĩ ala isio syoo syĩ na mĩtaũ mĩkuũ nĩ kĩw'ũ makavikĩe na kũnengane mwanya nĩ kana mĩtaũ ĩĩ ĩkavikĩe na kũseũvw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kĩnandũ kya mũlati ũũ nĩkyatũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Ĩĩ nĩ program ĩtetheesya anake maitũ kana mũika witũ kwĩkĩa mbesa mũvukonĩ, kwĩsĩla kũseũvya malelũ, kwĩka bush clearing ya malelũ, vamwe na kwĩka ĩla syĩtawa meter drains, kana kwĩnza mĩtaũ ĩlikĩtye kĩw'ũ mĩũndanĩ. Na no tũkũlya andũ maitũ ala me mĩtaũ kũla ĩkwĩnzwa maikethwe na thĩna wa kũlea mĩtaũ ĩilikya kĩw'ũ, nũndũ nĩtwĩsĩ kĩw'ũ, vata wa kĩw'ũ mĩũndanĩ. Kwoou metĩkĩle mĩtao ĩsu ĩlikye kĩw'ũ mĩũndanĩ, nĩ kana wĩthĩe mũika witũ no makwata mbesa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Wote Nziũ kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Na vau nĩvo tũvika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo, kĩlungu kya mwaka nĩkĩendee, nũndũ nĩtha ndĩsyokethya nĩ nake Sasha Betty nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ Daily Nation na The Standard. Kwoou ndũkathi vaasa.